Ahile, min u Pauneo na hoi dan an ti teng le ipi reaction na bol masa pen? Min na hoi dan ati le kei hi ka kiphat lam jeh chu ka hoi lou ka kihe ne. Ahile, hoimo na kisa lheh jingin, mihem jouse Pathen in asem hi, ahoina jat chom cheh cheh asem hi, ibola nang na hoimo na kisa ding sen? Ikhat hi chu Pathen in mihem hi, God has created us in its own way na. Mi jouse chu hinge, Pathen dou ma kasei kha lou na Pathen in ngaidam in tin, mo anopna dia ka hoimo ka ti thu ahi na. Ti bukim kei a Pathen eisem jeh in, ka hoi e ti tang kate. I hoi soh kei uvin, ahoi la chu ahoi dehset khat um e. Exam i bol teng ule topper um in na. Aban ban a i um tabang uva chu. Tekah bang khat a chu, ti bukim kei jong leng kei nang sanga ka hoimo chu, honestly na. Nang hoi jeh chu nang actor nahi thei chu. I can't be actor na. Kei jong ka hoi deh poi na. Ken nang hoi kasa dan. Oh my God. Ken nang jong hoi kasa, aban le Boichung jong hoi kasa, Sangpui jong hoi kasa. Jason jong hoi kasa, Jessica jong hoi kasa, Marlin Paite jong hoi kasa, Teresa Valte jong hoi kasa, James jong hoi kasa, Papa jong hoi kasa, Thangcha, nabonchauva kei actor actress jouse hoi kasa. Ala nang na kisei talou chu la. Kei chu tila director kahi chu la. Ahoi ho jouse vaipo thei chu ahoi cheh ti nei jeng. Vo lou kichem. Ka lou hi Pathen in eipeh hi chu la.